Yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan khawf tiqpov Miqyaer guiqlanq bif baqdanae yawmuiq jawrshar dov lafkhoer yawdaef bidaef keuv laf-awr nae, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr yadzawgeuf mirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf aqgar jawrluf khawf, yawmuiq jawrshar dov laqkhaq caer lafkhoer daefluf jawrluf dur laer jan ma de. Iqnan garkawv tiqkawv-anr bae aqyuif nyir deuq-anr janoeq jamawr mawfnya arlawq. Tiqdeuq nav siqnya-eu jawr khawf, tiqdeuq nav maqsiqnya-eu khawf jawr mae arlawq. Naqzaqlaer meuq garkawv arlawq. Aqduimaf Aqkaq Jarlif-anr dzawgeuf nar-aq, Naqzaqlaer pu laer boftaq-euq mae. Nar-aq, ma-eu Jarlif-anr nar-aq, Naqzaqlaer meuq laer arlawq. Meuq hawr-eu pu nar ghawqmya beugar mae arlawq. Aerkhawf ni, pu laer khawf geuf, meuq laer khawf geuf arlawq. Naqzaqlaer pu teu pu-anr arlawq, ma-eu gar parhaw nar-awq, Naqzaqlaer meuq nga nae. Naqzaqlaer meuq teu meuq garkawv, Jarlif lafkhoer ghawqmya gar boftaq gar mawr mae arlawq. Heugar Maqtaeq yawhuiq 2 yawzaq 23-anr aqduimaf hawngae aqjox yamawr nga laer ngeur nar, Yeqsur Kali-anr Naqzaqlaer-euq tsawrhaq laer yakur taef laer boftaq mae arlawq. Yeqsur Kali-anr Naqzaqlaer-euq tsawrhaq laer yakur taef laer boftaq Sanqpaq Yeqsur-aq, Jarlif heudeuq-anr gar gui shaqshaq ngae jawr boftaq nga ngeur nar, Naqzaqlaer pu-anr ghof-ir-awr nae aqmyanluf khoergawr jawr-euq mae laer boftaq mae arlawq. Naqzaqlaer pu-eu pu bae jawr-euq mae laer. Heulof durni Sanqpaq Yeqsur-aq, aqcawq tsawrganr anr-eu deuq nae bofdov taq-euq sanqbof-anr guihaw ngae, Naqzaqlaer meuq teu meuq-anr pu laer khawf sawr-awq. Naqzaqlaer pu-anr, Naqzaqlaer meuq-anr 28 khof byanni jawr-euq mae laer boftaq mae arlawq. Naqzaqlaer pu-anr teugar 28 khof byanni jawr-euq mae laer Sanqpaq Yeqsur-aq. Teumirnae heugar Jarlif yawshuif lafkhoer hawngae, Naqzaqlaer meuq laer armyav gar anr-eu nga laer ngeur nar, 27 gar mawrlar nga arlawq. Aerkhawf ni ghawqmya gar anr taef, aerkhawf ngaq nae hawmawr-euq 27 canr nga arlawq, Naqzaqlaer meuq laer arlawq. Aqkaq nar-awq Naqzaqlaer pu laer ngar nae aqmyan. Khoernar, Sanqpaq Yeqsur-anr Naqzaqlaer pu zaq laer, maqngeur nar khawf Naqzaqlaer meuq zaq laer, garma Jarlif haw nar-aq, Naqzaqlaer myoq tav laer aertaq arlawq. Meuq-eu khawfni, pu-anr khawfni Naqzaqlaer myoq laer aertaq arlawq. Nar Yeqsur Kali-anr nga taq ngeur nar, Naqzaqlaer myoq tav laer, Naqzaqlaer-euq meuq zaq laer, Naqzaqlaer-euq meuq zaq laer armyav gar anr nga laer ngeur nar, 17 gar anr nga arlawq. 17 gar anr gar yamawr nga arlawq. Aerkhawf ni, ngaq nae maqmawr-euq ghawqmya gar anr dur. Ngaq nae hawmawr-euq Naqzaqlaer meuq zaq laer 17 gar anr nga arlawq. Ngaq nae hargui mawr-euq deuq heugar video-euq laftav paw Jarlif ardeuv deuq bofdav taq ma arlawq. Dzawgeuf mawf-eu deuq gharduq bi dzawgeuf laer arlawq. Naqzaqlaer pu teu pu-anr maqngeur nar khawf, Naqzaqlaer meuq teu meuq aqjox-eu gar jav-eu nga laer ngeur nar, gawqjawq gawqdur tiq hmq bae jav-eu mae arlawq. Naqzaqlaer meuq teu meuq, meuq meuq dzer, meuq naeq-aer tawqtawf-aer, khaqlo baqgha tiq hmq jav mae arlawq. Khaqlo baqgha-aer hmq arnavni gor nga laer ngeur nar, 40 pef lor, 50 pef lor laer gor-eu mae laer boftaq-euq mae arlawq. 50 pef gor gar Sanqpaq Yeqsur-anr byae-eu, Sanqpaq Yeqsur-anr nuima paer-eu Naqzaqlaer pu zaq tiqdeuq baqgha pyaf-aer hmq-anr daeqka saef laer ghae-eu mae arlawq. Naqzaqlaer meuq teu meuq-aq, gawqjawq gawqdur-anr jav-eu baqdanae, ma-anr dawq laer aernar, jancar dae myoq arlawq. Arcir cuiv aqcawq lof-aer jeqgaf gafduq maqmuiq-eu meuq tiq meuq pyeuf-eu mae arlawq. Aerkhawf meuq teu meuq narkhan paw le-awr nae gawqjawq tiqjawq jav jeq arlawq. Gawqjawq khoerjawq-anr davler-awr nae haw-aer nga-aer nga-aer nae-aq, ma-anr dawq nar shuvkir laer aer nga arlawq. Zawr hawmuiq-eu Miqyaer nae baetaq-euq lafzar deuq arlawq, shuvkir deuq hawmawr nya-eu mirnae, gawqjawq teujawq-anr davler nae haw nar, nuima yawr sharlar-eu mae jeq arlawq. Naqzaqlaer pu-euq narkhan gawqjawq khoerjawq-anr, Naqzaqlaer meuq narkhan arlawq. Meuq laer khawf geuf, pu laer khawf geuf arlawq. Khoernar, Naqzaqlaer meuq teu meuq zawrmuiq-eu tiq mq jav jeq arlawq. Aqjeq mirnae nga ngeur nar, mirlar laer aer nga arlawq ma-aq, mirkhanq-anr cantawf-eu garjawq garma, garjawq jawqma naeq-aer awqmanr maqkaq-a jav jeq meuq teu meuq. Heulof-aer gha jav nga laer-aq arlawq. Teumirnae yawmaf khawf mrzaq khawf dawr-eu maqaer, ir-eu lar-eu maqaer, yawzaef nga arlawq. Naqzaqlaer pu teu pu-anr. Khoernar, Yorhaq yawhuiq 1-anr bae dzawgeuf ngae, Pirlirpuv Naqtaqneqlav-anr bae, Meqsirya ngamaf mawr ma, Meqsirya-anr bae ngamaf tanqpuq-euq ma laer hawlar sher laer kur ngae, Naqtaqneqlav jov-aer aer nga laer ngeur nar, Naqzaqlaer pu, Naqzaqlaer meuq meuqzaq teu taef-anr yawmuiq jeq tov ghae dovlar nya lor laer aer-eu mae. Aerkhawf ni, maqghaq aerghaq ni Pirlirpuv Naqtaqneqlav-anr sheuq-eu nae Sanqpaq Yeqsur jawrgar sheuq ha ler ngae, Sanqpaq Yeqsur naeq-aer tanqpuq-eu nae Naqtaqneqlav jov-aer aer nga laer ngeur nar, Awr, Miqyaer-euq Zaqmar Yeqsur nga laer, awr, Irsaqleqlav-euq Sanqpaq nga laer, khoerngae hawr-eu aqyawf-euq maeqboeq nae Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf lar-euq mae lawq. Miqyaer-euq Zaqmar laer maeqboeq nae aerdov lar-euq mae lawq. Irsaqleqlav-euq Sanqpaq laer maeqboeq nae aerdov lar-euq mae lawq. Gaq-eu nyir deuq-or, aqdui-euq daefzir lafkhoer-aq, maeqboeq aerdov laf-eu heu-aq, nuima lafkhoer jan taq-euq baqdanae, nuima lafkhoer shardawv taq-euq baqdanae aerdov laf nya-eu mae lawq. Nuima lafkhoer keuvni janlar-euq mae lawq. Naqtaqneqlav Sanqpaq Yeqsur bae Miqyaer-euq Zaqmar nga laer, Meqsirya nga laer, Meqsirya laer aer-eu dawqtsuif-aq kakhof-a nga laer janlar-euq gar yamawr nga lawq. Naqzaqlaer pu teu pu-anr dovlar-euq garkawv jamaeq-eu le lawq. Teumirnae iqnan gaq-eu nyir deuq-anr jir heulof-aer ghaq bif mawf nya. Aqyuif nyir deuq jir heunav maqtser maeqhu paw Jarlif deuq dzawgeuf nya paq-aer, Jarlif deuq yawmyaq myaq-aer guiqguiq-aer, Miqyaer-euq dawqkawq deuq-anr dzawgeuf dzawgeuf-aer, ghaq yur yur-aer, Yeqsur Kali maqya Kali khoerkeuv yawdaef daef kar-eu laer tiqghaq lof-aer caw-eu ma. Yagaq-euq yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.